ntumelle ka ena nako ha e dutse ka mokgwa ona ke batla o lo bua ka mme. Bua ka motho ya mamellang le ha o ntse o nyolosetsa o tla utlwa mantswe ana a tswa ho mme a re ngwanaka ho tlo loka. Ke bua ka motho eo ka mehla le matsatsi ohle haholo jwang nakong eo re dutseng ho yona ha maria kene mme o etsa dintho tsohle o etsa bonnete ba hore lelapa la hae le bana ba hae ba fumana mofuthu. O tlo ntshwarele haebe bosung bona ke tlo thonkga maqeba. Ke a tseba e mong motho o sengona ha batho ba tsoa ba fa batswadi ba bona bonyane bo ba kgonang ho ba fa a re ho yena Happy Mother's Day. E mong moruti wa ka mme marana mphe matla hona le motho ke kopang ho bua le o re wa ka mme o robetse mabitleng ka dinako tse di ke na lo tlela le mehopolo ye ring mohlomong ha mme a ne ntse a phela mohlomong bophelo bo kebe bo le beterenyana ho feta ka mokgwa o boleng ka teng. Ntumelle ka tshebeletso ena bosung ba letsatsi lena e mong o re moruti wa ka mme ke mohloile hobane le kgodiso ya hae ha ke tsebe. Ho na le motho ya dutseng ya mametseng tshebeletso ena ya reng moruti wa ka mme ha nkgodisa e sala ntatla ke sentse ke le lesea. Ntumelle ke tle ke re wena modimo ya matla ya mosa e karaka o fa moya wa o tshwarela motswadi ena wa hao. Ho na le ngwana eo ke buang le yena ya mametseng tshebeletso ena ya reng wa ka mme o iphetotse ntho e ke sa itsebeng. Ntumelle ngwana ka ke o tsebise hore le ha ka ba jwalo ke mme wa hao. Le ha ka hloka tshobotsi ke mme wa hao. Le ha ka tlala le lefatshe ke mme wa hao. Hona le motho ya buletseng tshebeletso ena bosung bona ya reng ke ile ka hlekefetswa bophelong ba ka. Mohlomong ha mme wa ka na ntse a le teng e ke ba ile a ntshireletsa. Hona le motho ya reng bosung bona ke ile ka qetella ebile ke inehelletse banna ka baka la tshotleho eo ke phelang ka hara yona. Mohlomong ha na ntse phela tsena tsohle e kebe di sa etsahala. Ke kopa bua le batho bosung bona ba reng ke hloka seqheo sa mme
Modimo ikara ka se kwala bophelong ba ka. Ke kopa o bua le batho bosung bona ba reng mme o ntloeletseng ke sentse ke le lesea. Ke kopa o bua le batho ba reng ka nako ke reng ke utlwa mofuthu wa mme wa ka. Batho ba reng ka nako ke reng ke a mo tseba. Ya ba Modimo wa mo tlosa bophelong ba ka. Ke kopa o bua le batho bosung bona ba dulang ba botsa Modimo dipotso gore Modimo o nketse mme wa ka. Ke kopa o bua le batho bosung bona ba re Modimo bane o noma sa mo fe nakonyana fela ka ithuta bophelo. Le boemong bona e sentse le Modimo. Le boemong bono sentse re Jehova re tsamaise. Le boemong bono sentse re Modimo kwala qibalela. Kontetsetse mohala wena o reng mohlomong ho jamme wa ka na le teng bophelo bo ke bo le beterenyana. Kontetsetse mohala wena ya reng habadi ke maqhiba ka baka la o hloka mme. Kupana untetsetse ya re moruti e qetelletse ke inyadisa ka baka fela la o ba le a tshotleo lapeng leso hobane mme ha sa le teng. Ke kopa untetsetse mohala wena ya re moruti seng hona e ne ka re nka ilo motsosa mme wa ka. Ke kopa untetsetse mohala wena ya reng moruti ke dula ke seka meokgo hobane motho ya leng a ntsheetsa e le mme wa ka ha sa phela. A re fumane lengolo la rona bosung bona a re le fumane bukeng ya Deuteronoma kgaolo 31 temana ke a botshelela. Deuteronoma kgaolo 31 temana ke a botshelela. A re fumane ha re ba le mmoho iphe matla mme le tie dipelo. Bosung ba letsatsi lena ntumelle ke kene ka hara bophelo ba motho ya hlokang mme motswadi. Tumelle ke tle ke re ho wena
le tshotlehong ya hao. Skebe wa inehela, iphe matla, meleti ya dipelo. Ntumelle bosung bona, motho ya tiang pelo, le motho ya ipha matla, ke motho ya sa tumeleng hore ditsietsi tsa bophelo di tla di mo tsukutle. Motho ya ipha matla, ke motho ya laletsang mahlo hae dithabeng moo thuso ya etswang teng. Hlokeng ha hao mme, iphe matla, mme o tie pelo. Tle re le mo a robetseng teng, e tle re ha o lebella a tla re fela ke dithuto tsa ka. Bebele leng buka ya kereke e re haeba o nthata, boloka melao ya ka. Wa e tseba melao ya mme wa hao e wa kileng a o sia ka yona. Wa e tseba melao e wa kileng a o ruta yona. Betang dipelo, mme le tie moreneng le matleng a hae a sa sitweng ke letho. Tiang, na o ka ba thata, ngwana ka tia. Na o ka ba boima, ntate tia. Ha o ka nyolosetsa, a buti tia. Ke a tseba sekgeo sa hae ha hona motho ya tla se kwala, empa tia. Ke a tseba le bosiyo bo ba hae o sa mo tsebe, empa tia. O teng ya tlo re tsamaisa. Okay, a re o ntsamaise morena. Paul K. Onar on tsamaise. Ona itseng bukeng ya Deuteronoma. Mona o qetellang kgaolo ena ya botshelela. Ore Jehova modimo wa hao ke yena ya tsamayang le wena. A keke a o tloela, a keke a o lahla. Leqebeng la o hloka mme ngwaneso, Bebele e leng buka ya kereke e re Jehova ke yena ya tsamayang le wena. A keke a o tloela, a keke a o lahla. E mong ke a tseba bosung bona ore ha mme a ne a le teng, e tlabe le yena a mpuellang ha batho ba mphetotse ntho e bapalang. Ha ke etseletswa ka dintho tseo ke sa di tsebeng, le ha mohlomong a ne keke ba nthusa ka tjhelete, empa ke a tseba dikeletso tsa hae, boteng ba hae. Ke a tseba ye mong bosung bona le molemo phela ka qeba lena. Jehova a keke a o tloela, Jehova a keke a o lesa. A re mo meme mererong ya rona, o hlokeng bomme. Tumelle ha ke qetella taba tsena tsa ka, motho yeng a ntseng a na le mme le hona jwale, mo boloke o mo baballe nako e ntse e dumela. Bane tla re ha suthiswa, ngwaneso e tla be se ka roka motsosa. Ka be ka re o ka khefutsa hanyenyana o ikgantshetsa mme wa hao. Bane ha ka tloswa, ha ka tloswa. Morena ba bang ba maphatepate, mme wa hao ngwaneso e sala emela o re o fihle, le ha o sa tshwara letho ore fela ore ho yena happy Mother's Day. E mong mme wa hae e sala emela mohala wa hae, a re fela ha nke ka utlwa lentswe la ngwanaka. Letsatsi le diketse, le dikela mme wa hao
pelo ya hae tabohe.